Niam txiv kwv tij neej tsa, muaj ib lub tsheb poob qab ke no. Saib cov no ntag. Lub tsheb no mas tsis paub xyov nws ua cas mas nws dawb dawb no. Tsheb no tus li ya ploj pem nws kwj deg pem no. Xyov nws qaug cawv los xyov nws tsaug zog lawm. Nej saib lub tsheb no, xa no rov kag no lawm tag los ib tug kag no, los ib tug kaug kaug tom no tub nrho. Nej saib, tus zam xaub das, tus zam xaub das, kaug kaug no tu kiag. Yog lub tsheb yuav nres os. No twb caim no xwb yog. Yog tsis mus, yog tsis niam niam yog yeej tso nrov no tab yog tsis niam pees na. Lub tsheb no, lub tsheb no tsaug zog nws tsis nyob qab nres nws cia ya los saib tej no tus tag. Muaj tus tsav li qhov no, tsis muaj tus tsav li. Tus tsav nws mus nws xwb.